Rohingya koum Arkanor sui sui, Arkanor háñti háñti, Arkanor bacinda ói baade. Añára 75 bosór foijjonto zulum gorí faron. Last ottú de asé genocide gorí Bangladecor mazé téliyóre 12-13 lak manúic forgái di faron. Házar házar manúic Borma Arkanor mazé de asé Mog Bormaye guli di di, zorgora di di mari félai faron. Iín kiyólla gorí faijjé re bái? Ekkán hámaka maáni ekkán táibo, oijá táibo, añárar golloti. Duniyar uore uggúa koumottú, uggúa koumottú mein átiyar óilde nizor koumiyoti elóm. Añára Rohingyattu koumottú koumiyoti elóm no accíl. Koumiyoti elóm, Rohingya koum, Rohingya elóm. Ehónor mazé Rohingya zati, Rohingya zatir elóm. Rohingyar hotár mazé elóm. Íba añárattú no accíl. Táilo de asé buraburi añárar dada fordada ókkol íbare de asé mochúr no goré. Íbare de asé salu no goré. Yiánor zoriya añárar koume elóm íba no táhonor zoriya nizoré nize no siní, nize ki Rohingya, nize ki, nize hoddúror manúic, añára keén hondila zati de, añára hondila de. Nizoré nize no siní, kiyólla nizor koumiyoti elóm nái de. Ar de asé mein hotá óilde nizor zaga, nizor zobin, nizor decoré nize no siní. Yián ekkán Arkan Rohingyar bóle en hoódde fúnedde. Hondilla gorí Rohingyar óiye de, hondilla gorí Rohingyar dec de, yián hoddúr foijjonto Rohingyar hók de. Iín de asé añára no sinir. Kiyólla no siní de, nizor koumiyoti elóm nái de. Nizor koumiyoti elóm zodi tákito aziya, nizor koumiyoti elómor mazé hámaka iín beggín tákito. Añára ki koum, añára hon zat, añára honnúa, añára ki, iín beggín eçé tákito. Ar de asé Arkanor baboti, Arkan yián kiyólla añárar óiye de, yián kiyólla ehónor mazé añárar dec de, kiyólla de asé añárar zobin de, kiyólla de asé añárar ehónor mazé añárar honottor loti de asé, yián añárar óiye de, yián añárar ki de, iín beggín history tákito, óiye. Kiyólla nizor koumiyoti elóm zodi tákito. Te añárar koume ki foijjé? Bormis foijjé, Moga fonná foijjé, Borma fonná foijjé. Bormar gín beggín zane. Etolla Bormar uore muhábbot ói giyé, Mogor uore muhábbot ói giyé, Mogor uzu ói giyé. Mogor tabbe boni giyé goi. Bormis de Moga cúru goríbar somot de tarár niyot foijjonto yá loti hóraf. Bormis fonná gorí Mog edde Bormare kissú gorí no faijjum. Óde nizor koumore nize de asé matár mazé kira báñgi háiyum de, kiyal íba loi fonná óiye de beggúne. Onore tuáñra báfa sinti sóo goi, óne na. Bormis hok kelas fonná gorí, noóle ukkatta boniyum, noóle appoi uam boniyum, nizor koumor gola súri diyore háiyum. Mossúti yián loi fonná foijjé de mossúti yián loi. Eén uggúa manúic ehónor mazé, cótor mazé ezzon duizon táibo né hoói no fari. Aziya de asé aññí fonná elóm Bormis forídde asá, mogor añárar koumiyoti elóm, koumiyoti hók hondilla de, koumiyoti añára ki koum de, añárar koumor kodor hoddúr gorá foribó de, añárar koum, nizor koumore nizottú hoddúr kimot raká foribó de, yián buzé de endilla manúic. Ar de asé añára Bormis forir, Bormar tabbe no óiyum, mogor Bormis forir de asé nizor koumor matár mazé kira báñgi no háiyum. Endilla niyot gorí fonná foijjé de hone ki ar loon no báiya. Cótor mazé duizon táno de hoói no fari báiya. Kiyólla añára elómdar, elóm foribálla bóli iskulot gólibo de yá loti niyot hóraf tarár. Ar noóile tuáñra óne no sagói. Beggúne nizor koumor matát kira báñgibolla elóm foijjé dé, honnín Bormís, Bormís fori, Bormar gín zane dé. Bormar decór hálot zane dé. Keéngorí Bormar dec óiye, keéngorí Bormar hókumot keéngorí boinné, íin zane dé. Dase Bormar histori zane dé. Nizor koume histori, nizor koumor histori hone no zane. Bormísor mazé nizor koum inor nam dé no tule. Bormísor mazé Moga zetará foijjé, ítara nizor koumoré nizoré nize no sine. Nizoré nize no sine, nizor dec no sine, nize ehónor mazé nizor hók hoddúr dé, Arkan hoó dé, keén dé, hoçiyar dé, añárar dé náki ar har, iín kissú no sine ítara. Ítara dase uda Bormís foijjé Bormar. Bormís foijjé Bormar gín sine, Bormar gín zane, Bormar lá hátil, Bormar uore muhábbot. Mog Bormar uore muhábbot. Etolla tuáñra sogór uore dehá dé no. Bormís fori fori Europe country mazé táiye goi. Tará hoito Mogor muhábbot félai no farer. Bormar muhábbot félai no farer. Eéngorí maa boinoré 75 bosór foijjonto genocide gorédde. Tóu dé ítarattú íin honó hotá nái. Ó Bormar dé Mogor muhábbot félai no farer. Zasus ókkol banaiyóre di beçáito. Musulmanor bec dóriyóre Borma ókkol zasus boni Arkanor mazé góli. E Rohingya koumor modarasat góliyóre ki fonná foradde? Ítara ki fonná foradde, ki fonná foredde? Iínoré lilamu goijjé. Rohingya zeén niki zasus ókkol di beçáiye musulmanor bec dóriyóre, ítara añára musulman buli hoiyóre dase Mogor moloi ókkolottu fúañti biri modarasar mazé ki foradde, hondilla gorí fonná foradde, hon fonná foradde, beggín ítara lela goijjé. Yar baade dusára lomboror mazé Arkanor mazé Rohingyar nicána ki asé? Honnór mazé fattoror leká asé, agor zobanar kúnda fattoror leká asé, honnór mazé Rohingyar nicána, honnór mazé furana, 1000 2000 bosóror agor furana mosóit asé, ín beggín ítara lela goijjé. Lela gorí baade, ó beggín Rohingyare hoiyé goi. Rohingya hoódde inde koum no, ibáte koumor listottu haçi dite, terensar listottu haçi dite be sáhos. Ítara ibáte koum no, ibáte koumiyoti honó elóm nái. Indiyar fonná hodin aiyóre eçé foradde dekír, Urdu, Pakistanor Indiyar fonná hodin nái, ítara foradde dekír, foredde dekír. Inde asé koum no, ibá koumor listot tái no faribó. Yar baade tarár nicána, nicána táile óde asé, nicána ín, tará sutte sutte manúic di beçái, nicána ín gaib gorí félaiye. Sinor mazé kúinda fattór accíl ibá, cíl foijjonto gaib gorí félaiye loi giyé hókumote. Kintu añárattú zana asé né báiyain? Endilla endilla aró bout furana furana mosóit ókkol ín házai félaiye, luwai félaiye. Ín gorí baade na ehónor mazé nize Rohingya koumoré de asé nationality hárai luwa cúru óiye. Ehónor mazé asé, kisímor kisímor de asé, zinisat ókkol, nijjaton ókkol, kisímor kisímor de asé ain kanunor uldha uldha koum, Rohingya koum loi gorá cúru óiye Borma hókumote. Kiyólla baijjé dé? Nizor koumiyote elóm zibá hoó, íba de nizor koumolla uggúa mein hátiyar. Íba no táhonor zoriya nizor koume de asé nizoré no sine, nizor koume de asé nizor dec, nizor zobin, nizor hókore uddá kissú no sine. Aziya no sinonor zoriya ehónor mazé asé Tuengin tará, Runeselin tará, uitará, uitará, beggún. Ehónor mazé asé, aijjó Mogor mazé Bormar muhábbot félai no faredde, nizor koumoré 75 bosór foijjonto genocide goitte goitte koum, hé? Koumoré de asé tin borat gorí dui borat hótom gorí félaiye. Ar ek borat nái asé dé duniyar uore. Éçe uddá ítara ki hoór, Mog Bormar mili táko, Mog Bormar loi sáñti goró, Mog Bormar loi fúañti mili táko, en hoór. Yalla, ere Bormís foijjé dé, ere ehóno Rohingya koumor sinno nái. Bormisor mazé Rohingya koum hottú aiccé de, keén óiye de, hondila din, hondila hokdor, hotte iín eçé kissú nái, sinno nái, eçé nái uddúa. Buijjó né báiyain? Ar de asé Arkan hoó de yián ki zinis, Arkan hoó de yián har hók, yián hon koumor hók, hon koume hoto bosór baccagiri goijjé, hoto bosór hókumot goijjé de hon koume. Híinor histori eçé Bormisor nái. Buijjó né? Bormisor mazé Arkanor honó histori eçé no leké ítara. Kittú lekíbo? Rohingyar hók, Rohingyar zobin. Rohingyar elom zodi tákito, Rohingya koumor Rohingya elom zodi tákito, iín mazé nái, iín tákito. Añára koum honnúa, añárar dec honnán, añárar dec keéngori óiye de, añárar hók keéngori de, iín beggín añárar Rohingya honnúa zodi tákito, Rohingya honnúa mazé iín tákito. Te Mogor honnúar mazé Mogor gín asé, ítara Mogor gín foijjé, Bormar gín foijjé, Mogor gín foijjé, te Mog Borma de asé ítarar dustó boni giyé goi. Mog Borma de asé ítarar adoijja muhábbot wala boni giyé goi. Buijjó né? Ítara de asé ador muhábbot iín félai no fadde nizor koum tin barat gorí dui barat hótom gorí félai, 1942 or dóra lóti cúru goillé tin barat gorí dui barat céc gorí félaiye. Buijjó né? Rohingya koum genocide gorí gorí tará sóke dehe fán fán gorí koumoré marilé de, toóu de ítara Mog Bormar ador muhábbot félai no fare de kiyólla? E Mog Borma Bormis foijjé de, iín de asé Mog Bormar muhábbot félai no fare de, yíanolla bóli nizor koum dóngco goillé zogói, nizor koum mori gelé zogói, Mog Bormar hátil félai no fare de, e koum iíne kiyólla elom uibá nái de, Rohingya koumor Rohingya elom nái de, Rohingya koumor Rohingya elom hoó de íba Rohingya koumor main hátiyar. Yián mani loiyé báiyain, onora buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.